Nakakulong na sa Bato Municipal Police Station ang sarong high-value individual na nadakop sa bypass operation kanang otoridad sa Zone 1 Barangay 3 Reyes, Bato, Camarines Sur, alauna kasuudmang hapon. Pigbisto ang suspect na si alias Batoy na naaresto sa iya mismong residensya. Nakuha sa posisyon niya ang 45 pinasong transparent plastic sachet na may laog ng pigtutubudan na shabu na may gabat na 55 gramo asin pigkakarkulong na sa 374,000 ang street value. Only 40 pieces na heat-sealed plastic sachet na mga saradit, asing 8 pedaso man na medyo daradakula ang laog o dakol ang laog, kaya more or less nabot ini ng more or less 300,000 pesos, sir. Nadakop ang suspect huli kan pinagsararong puwersa kan Camarines Sur Police Provincial Intelligence Unit, Provincial Anti-Illegal Drugs Unit, Camarines Sur asin Bato Municipal Police Station. Nahampang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspetsado. Ang sa tuyang suspect po, yan po sa kustodiya kang Bato Municipal Police Station, and siya po pwedeng kasuhan sa violation of Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drugs Act, sir. Pigpapasalamat man kan kapulisan ang dakulang kontribusyon kan mga residente sa lugar na nagresulta sa marikas na pagkakadakop sa suspect. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubea.